Praise God. Praise the Lord. Oya ilefi lemu ipuapuanga. Oya ilefi lemu ifaingata. O Yesu na apama ona o alopa mata itaya tua uile sa o tonga oya ile filemu ipuapuanga. Oya ile pilemu ifaingata. O Yesu na apama ona o alopa mata itaya tua uile sa o tonga ona apa mai ailea ole atua lo uolanga leanga maleanga sa alama uaia trepa afuina nene iomea uaia paola ina pui lo nei anganga oia ile pilemu ipuapuanga. Oya ile pilemu ifaingata. O Yesu na apama ona opa mata itaya tua uile sa o lotonga mata itaya tua uile sa o lotonga. Via lo suafa tamai ni taya au lia fia taya o folo wanga le tai umato wa fia tu ila ufio ono le faso ina o la ufio ngam la usavali ia ono fa inga lo tu fo yo taya mato vi ia la oi mato talo ia lo fa mai ni taya fasoa ia ngata fo ile o lo upu ia ulu mta fo la ayo loto fina ngalo mo mato nganga ia au ngamo I mato o ata pena ngole ne yaso me se fo ia o le sama le balingo o le olanga mo la tau soifuanga ia I so si taimi o mato utu no fa mai lau auna fa tau waa no fa ngifa fonga lo nu umalo ainga ia I pia lo file mu ia o saloma ia vi ia lava oe o lo suafa Yesu. Amen. Ma amen. Praise God. Hallelujah. Ia. Ia le. Taia fou. Taia maria. Lona lo fama lona ngalei. Au lo silfa I tatou. Mawale.
whiloa inga ia. Mana ia fo iyo ngai pokala me ia. Ia a ua kale whiloa ia maketi pe tate whiloa ia fo i se mea po olo maota po olo lau. Ia a ole ai mawanga ia wanoa ilunga lai. Ia tisi la mai ai mo wawa ai atu. Olo olanta sia i tātou le. Alofa whaasoa le li imalo nanga le lei. Amen. Ia anatu fo ia ona ia wanoa. Ia a ua e ala whaia e fo i tae au mua. Umana ulotu ia peli whaia fo i sa ulotu. Ia tae ei whaatasi maa uli nei tae au. Whaatotua ngā iol au kirisiano sila fia le li ime uma. Amen. Amen. Ia ke mafuta. E te mafuta ma ina. O mafuta atu i nei. Ia ile lofa whaasoa le li. Hallelujah. Praise God. Ia vi ia la tamai ni tai au. O le ai na amatal po kala me tai au nei pese. O ia ile filemu i puapuanga. Amen. O ia ile filemu i puapuanga. Mana ia yo si pesi. Ia e wonga tu san le male. Fe au nei tai au tau faye. Ia amatai nei fo ia lo taso malo waso. Ia leli. Ia good morning. Good morning Tasha. Talo fatu tu fine mafuta mai tonu Hawaii. Ia malolo isusis. Ia leli. O fatu mo o malo fa'ala mis fo pa yola ngali inai tu atu. Tu se fata otolo na mta upa suma lima. Au le fa upa mua. O le tali filemu ele liu esi inai leita. Au le upu fatinga e tupu ai leita. Amen. E wala vaska ma imea ngai. Ta ua mo tatou. O le tali filemu le liu esi inai leita. Au ke iloa la le upu fatinga. Ia e makua kupu ke le la leita. O le upu e le liu ai leita. Ia ma le upu. Waki le ngalu ilunga leita. Amen. Ia vi ia le li. Ona toi fo ila ia leo le baba ai o ile. Tusi le a praise God. Praise the Lord. Tusi a Samuelu. O le tusi na le fia au ia ile. Tusi na le fia anga ia ile afo ia. Ia le tala no atu ile tai au. O le tusi le a Samuelu. Praise God. Tusi fo ile le amen. Amen. Praise God. Se i koe su a kota tu tusi a mo Samuelu. Nga mo Samuelu mta upo ilu su malfa. Nai fa'a ultala ina pe fa'a autu ina fa'a pea. Ua fa'a sao ina saulo e tāvita. Ile ana o enokati. Ile ana i enokati. Ia manatua. Ia ultala man malama ultala fo usila fia. Ia awotoi au maina tala e afo ia. So ani fi a ultala le ni tai au. Fai mai. O le tali filemu e li liu e se nai leita. Ua le fia saulo. Ua makuanga ngaka le fia saulo. Aisea. Pea na masa ni el tala no aile. Ni vai aso mana aso na vai aso. O le mea le vi inga o se mea e si ia le tangata. E si ia le vi inga o e si ia le vi inga. Ai a o fo inga ele kei le vi inga. Ai a o fo ina ele manuia le vi inga e manuia le tangata. E ia le bitterness le loto. O inga ole a originate mai ele meta ua ole jealousy. E a le makala ka ko le mea ngai. Ia ile o langal nei. E va veanga o sol mea ole. Loto ti ngā ma le loto ele anga. A kula o le loto le anga. E tupu ai lole mea lea ole ita. Ia le li. Amen. Mana tua o le tusi o le fata o te suma lima o le fata mua. O le tali filemu e li liu e se ina ile. O le mana onga le ia fe awale atua i tai au nei. Tau mawhai e tali atu i o whaafita uli. I se tali filemu. Tali atu i o whaafita uli mo whaingata. I se tali filemu. Au na tali filemu. E leo se tali mai ate oi. E leo se tali mai atea. O le tali wa musu ia i ta ue nganga paia.
Amen. Anga ia isi a mawal tali filemu. Amen. A mawal tali filemu. Le tali mai atama. Na e ole atama mai lo filemu. Se tau sele ainga. Wa mai atama tali filemu. Anga uma wale le whawhikauri. Ka milolo. E wa ai anga ule o akule pepe sire anga whai ele ko fi mari mai kamai ele. Ke la ko oso mai lunga ka mai ka ile oso mai lunga le ile. Sau lunga fa ya on le. Sau lunga ya pula on sau lunga. Anga ule o ele se tali filemu oi. Ele se tali filemu ha. O le tali filemu wa musu ya ita tu nga pa ia fa ya. Amen. Praise God. Ya vi ia le tua. O le tali filemu li u se nai leita. Al mana onga fu inal fi auta le tua tai haone. Yo tatou tali ina whawhitauri. Yo tatou tali atu i whawhitauri. I se tali filemu. I se awala e filemu. No winga. Tukulfa Britannia. Solve all your issues, all your problems in a non-violent way. Amen. I se awala ele. I se fite na inga be in a calm way or a peaceful way. I se awala pito isili no mawala. Ye tali el whawhitauri. Te loa sila fiel tala ya tabita. Mal whaingola kuringa. Ya ka ilo fo iai. Ingisi kuringa pe kusam kuringa tabita masaulu. Toe fo iai utala ilvi inga. Mana tu fo wa ave ai. Wa ave Israel ulfa ya le langi. Wa ave Israel le langi ya tabita. Po o sula tina. Fo i me kavika ma le ulo koriata. Samu kavika le ulo koriata mai kangu i Jerusalem. Ai saula matavita. Sole. Ai ala langa i rungolo maku kua mawhawhingi o Israel. O fe ei unga. Awoi ka fe le mea o whai e tāwita. Fe ia saulo ngare ngare afe. Ai vai le mea o whai e kāwika ua whasi e kāwika se furu afe. Yo le ale ki ngā lunga. Te iloa na o hau. Te ilo fo ina oil tangata o le atua. Na o hau tangata o le li o oil tangata o le li. Ki leo whai aku a mea wai o kako uma tangata o le atua. Le ai pinpoint atua i lau tala i taia. Na o oe, na o hau tangata o le atua. Se talia ma loto wha maula lo tala e whai mai wha pēna le tangata. Ai la koe whai mai. E mai sor kwai li kai a oe mako kamala usau. Mako kinge na usau. Tangata o le atua. Wha maula lo. Talia ma le fia. Upo e whai mai e tangata. Nei se meo le a e si i ai fua i runga. Nei se meo le a e ika i fua. Pei ta i saulo. Pei ta i saulo le tupu Israel. Tupu wha uina o Israel. Ua manua le loto saulo. Ua ti ngā le loto saulo. E a ia e tupu ya Israel. Ai ave le vi inga le kamo tāwita. Ai le ave le vi inga ia. Ia. Pe le avatua ia le vi inga. Awa ave ia tāwita. Ia. Pafonga le mai ni taia. E a mai lo soifuanga. O a mai lo soifua. O a mai lo uola. O ka ika. O ka maua i nganga o le jealousy. O ta maua i nganga o le loto vale. Ma le loto le anga pia whaea le atua le istangata. Amen. Amen. Ia. Ia maua i ka ua le loto maua lalo. Nei se meo le aka ikai. Nei se meo le ata le fia i fua. Pau o le ia maua e ta ua le loto maua lalo. Se au whaea ina la tangata. Vi ia le ali. Maua lunga ane le istangata. Whatever aya. Mai awa tau tita alo leo langa ni o leo langa ni. E maka ukia whai ngā le atua. Amen. E matau tia. Ia whata lo whatu i lau whionga sila. Ma lo pale. Ia le li. Lo whatu ma lo leusu. Ia. E matau tia whai ngā le atua. Leo wa saul. Le atua e si i lunga tāwita. Ai ti ngā i saul. Ko e wakul whi awol tai aol ni. O le tali fi le mu. Li liu e sei nai leita. Nei te tono le safata o te suma lima whai upu mua. A o le peu tatala noa atu i tusi al mua Samuel umta upu e lua suma le wha. Mua Samuel e lua suma le wha. Nei whai mai u wha sao ina e tāwita saulo ai le anao e ne kati.
nga kuara o inga le nga toli fai mai lo makuri nga ka manga pe wa imiri nga ka mari pe fu ai o ka vika wa ku ngale a ko sa u o lo ta vita o tuli lo ele ki ki tu ringa nei amen o se tu ringa makua mama o al men kuri ia amen ngai o nga o sko ingo ka vika me fu lo o le alfa ka nga vale ai lo mo a ki sa a ku pu o feeling o me o filistia fa ka fe lo fa o fa fonga mai mama o me nga o ye kuringa nai wanga alu fai a kuringa nginga o anga ai wanga o tavita o ia filistia fakanga fa valvale ai tavita malei lo ai filistia o tavita lai lo fakanga fa valvale ka lo kuringa male li o sauru o istanga to fai lo turinga amen ia manga ia volta ya ni vai ilis kanga ka la vivili ya malis la ka mimilo malis la manu alo na loto la tinga ilis fia kausa ya fai fo e ika mai ya kia upekele o fia mai tia si a waka ke vivili o tele o loa po e ita mai ya tia sawo tala lo mai e o fo ya kia amen ba ve anga solve fa fitau amen quick to respond to the problem ba ve nga e pi fa fitau amen ina ia file mulo loto ole ta wana ta ya ole tali file mu liu se nai lo wita le o fai kuringa ai pepe yo ka ki fanga foi yo so ku ya le fo ka mo le ka yo so va persif ya a pe na turinga sa ulom tavit ya mai po ai nge fai ro kuringa i lungo pasika ta ya mo wia ta ya fia le upo le atua ai pesele na uso tala le pokala o ya ile file mu ipoponga olo o ya ile file mu ipoponga amen Hallelujah. Ele o se file mu la o ule tau talatu. Ele o se file mu o oe. Amen. O le file mu o le atua. E to tonu le file, anofo le file mu o Yehova. Anofo le file mu o le atua lea. Yehova saloma na iloa e kiti ona. Au ta pena le tau a miti ana na afua ele upu Yehova saloma. Amen. Anofo le file mu le o Yehova ilo uloto. Po o afita, po afa fitauli pe fai mai wa makua black out te mea wa makua ai no foi tutono amen te file mu Yehova mo fai akule ki oe ele au ngala me pa mol mala ai au ngale la me pa mol pouri mai leo tala tu spaia tutule la me pa matu ulo amen te tupina le ilo le fali kukula me pa ku ulo ai su e fa pena fo ele au ngale la me pa mol mala ya nga o le file mua Yehova a ona susuru lo ainga a ona susuru lo uloto so le fai e kangi me nga ele ngeba ai mo fa manga longa e kangi a ummo fa me wa be besi a inga mo no foi to no le fa me na ta u le fa sa mo la ngol fa lo o yela o inga o le maoto lo o yai le file mu o le maoto ya o maoto malawa ai lao ye mata po le ale fika o le ale fenka pe fai me sau i lunga luka le pikolo mu luka le ainga o to tonu le ano fale o le maota o le afioanga po o to tonu o le maota o le tau ainga papaya ta oto i le pae ma le auli e fa ma fola me la ngai linga kangi le skaka o on o lo wika le aso ngai pe kai ia wa ia ma le o sa woko inga pe kai le o ka ngol fa fia ngai peka ele o fai aula ele o to ina la o le atua o Yehova saloma o ye file mu pe me fata o te suma lima o le tali file mu liu e se ina leita e ka ke i tu si al mo le Samuel lu so fa pu ia malolo ta pu na le fita no fai kuringa sa ulo ka vika a side step pa kule anga vale i ta vita o ya gifa mai sa ulo side step le o tu linga ile ana e no kati tau fa na tia tuta to fi au ono le taimi amen le o ta vita ile ano o ya saulo le ile ano e no kati si va yen mo ka ukio le o ya fai kuringa le singa me mana yo fe au le tu ta ya oni e fai kuringa ele la va yo pe kuringa
ia pe o kuringa e fai kuringa mea io o kamaloma finge ele la vai lo ia la kuringa ia awa apa yo e mafuta mai yo le singa me kuli kamaloma le finge e mo enga bo mai male amonga popo mai yuko kali e mai ai haleluya ia manga ia ngai kuringa nga pi maka ko vesi kai ai o yuka fongo fai popo mal papo e pi ko yangi mai la popo ko yo mai yo kwa la wo fa leila misa amen haleluya ia vi ia le tu kuringa la le wari ia kuli de la va saulo amen ia wa fai tu linga ta vita ma saulo wa vai saulo la le wingol ta la vai saulo wa fia moe ia wa mapui fo saulo malona au tau ia malona malona au tau sa o po au po ila tau fo yo na muli ma o na matau tu ai la lo saulo tuli mata vita wa mapui fo saulo le ana o enokati ya a fai ka wa kungi e o marka ko kai mere o man fai ta fai mai la ia o mau ko ka vika saulo e mau atu ta vita sa o fo i mai saulo ina o tu lia filistia ona ta o tu ai le ia te ia o fa pe atu fa au ta ia ta vita o lo ile vao enokati o fa o koma mi milo kuli o ile vao enokati le tala no atu tu linga saulo mta vita le sile me manga ia lo ko pick up mai fia le me ke fa sangai la fai o ngalwenga la fai o kiuke nga ka uma yo nga ka le ke kai e ko fulia ale manga yo la me sa ya lo fai e se vai yo le sa lu le le saulo sa lu tu fa u no Israel e o e tawo ma filistia ai longo ku ka ngo winga ya le ka wo filistia ala tinga la ya le fai lo na fai va la tinga i stanga nga ka o ka vika la le o ile ana enokati mi milo saulo le vao enokati tuli ona vai leo saulo o ta oto i fo saulo o malolo le ala fai mai le tana tu spa ia e mai o kimina le ko fa saulo ai alu watu lo mata vita tala malama anga onko oko la kulo mangika nga ko ka vika tu lo se sele ile patula na pelu se sele mai ile pito off o le la e yo saulo yo fese me o le wa kuri le fidi le wa mau le fidi amen praise the Lord wa kuri le fidi le wa mau le fidi le ai se me ata vita na fai ya saulo hallelujah ngala ku saulo e kuri lo ka vika le ai sau ta vita mo mai saulo le mau no kati po le ana no kati se sele le tu pa pol pitol of saulo piki mal fang vai e mana ia fai tawanga e fa so solo le e manga ia yo man tuole watu fo ta vita ia mona tangata sa ta muri ya ta vita mai la to sa fa bena ona na ave au va ta sim ta vita le ya ta vita ma fai mai tana le wali ia ya ta vita ele o le aso ia ngi ku inga mai ele ali lo fili o li pinga yo kula fola ringa la ku ta vita la fola ka angus ko ngo so lo mo kwale la va ya le la va le ngale ku li ka ale uko fa sanga ko ku ta vita la ta uto la mo moi ai so ta vita yo ila le fai mai ele au ia le wali ia e muli mata vita ele o le abaloa le apelo le taimi le wa mai ele atua ona tuol fe au ta oni ia e tali atu lo fa fitauli i se tali filemu solve your issues, solve your problems in a non-violent way mo mai awana ia se mea afo ia se ko nga kalifa fika uli afo nga le ke manga o ia fai ale me nga kai amen mau ta vita saulo le ba o kati le ano eno kati sele pito off piki mal fangu vai alu mo ka vika ku mai roi o ia ale fe me fa puedima mulmuliane watu ia le loto ta vita ya te manga ia yo le simele o fa pu fa nga fe me itanga tana o ya ta vita o fa mai le o tanga ta ya ta o ta vita ya te fa auto le aso le ni fetala ia ile ali ia te oi fa auto te tu watu le wa ita ia te oi lo lima
e te whaia ia te ia pei ona e loto ia. Ia ufai mai ka ngaka ia ka avika. O lea wanoa lea e pasioti ai Saulo. Mai o lea wanoa lea e kali ai loa le whawhika au lea tāwita. Ma enta i loa lea ua lea. Amen. A lusia mai o Creek. Eo e vai ai. Usa lea ma se senga me fuinga lea luaku ia. E luaku kai ia Euro Creek. Lea ta otoma ia Putin. Po Putin. A luaku aku ku ilo ili tau. Pea watu loa tu ulo ia se mea maai ina ia wha uma leo la pole soifu. Ai lea. Tali ile tali filemu. Ele o le taimilia. Le tangata o le atua. Tali filemu li liu e sei nai leita. Amen. Ia lea eka o kou Saulo. Wa alu tābita. Wa ke i Saulo ka kangi mai o ole. Sana o se sele tābita le. Ia le o Saulo walu mai. A wa alu tābita o koe la ngona ilo na loto. Le feme fo koe lima. Ese maka uki o kako eka kou wola i le atua. Eka kou loa ala o tama. Eka kou kausi o kako loto i filemu o le ali. Kau ke fiolinga le leia. E fio kioti ai mea uma. E fio hampo ai mea uma. E kako ke la ngona alfa maula lalo. Ua fai e tāvita le mea fai mea fai lima. Muri ane. Ua tuia le loto tāvita ia te ia. Ina ua ia se sele e sele pito ofu o Saulo. What a word. O kale maka uki o le upua le atua. Ua afia ua tuia le loto tāvita. Wonga se lea mai ale pito ofu o Saulo. Amen. Ele ole mea e alea. Saua i tāvita. Saua tāvita. Mangu alonga loko. O koe wha maua lalo i fo tāvita i lona loto. Ai se ha e anga ua avesea. Ia man kuol ma fau a ia pe atato uoli mea tau am tūringa. Ua kaunga o ki Saulo. Lea ua pike tāvita waru. A ua le filemu. A ua le nofo le leile loto. Ma na ia i o oe. Ai e le filemu. I lo loto ma lo ma fau. Ma ua tu ia lo loto. Ono le tau singo le filemu o lo ainga. Amen. Au ingi makai pe ko fi ingi makai of mafuta mai lunga nei. Ia pe to fia fo nyali tau si ainga. Tina man tama mai la tolo. Ma ngai ia i o le tangata tau si ainga. Ai le filemu le loto. Ono le tau fa filemu inga le ainga. Amen. Ma le tau tu fata singo ainga. Pei fo tāvita. Wa alu mal pito o fo Saulo. A ua le filemu lo na loto. Amen. Ili tau singo. O le valo nofo malo nali i. Po lo na tupu. Amen. Ia. O le matau tia o le tala. Praise God. Alu le iaka vika ku mai o maalanga mai o le pito lai o. Saulo. Mai se fo ua o tala ta vita ia ila tau no atu ma Saulo. O kou le makaala kou ngoki o kou. Kou ke o ma le kupu o Israelu. Ai kou ke le makaala. Au mai ta vita. E kere ioso ange ea i le maui. Eno kati. O e ta oto ai. Amen. O e iai. Pangu vai lea. Ma le pito ofu lea. O lo ofu. Lea ele me ke kuri loa mai ai. O kase mana ia. Tali fi le mu. Eli liu e seina i le ita. Ele o se kari le anga i le whapenga le. Wakwa sai sa uloa mai ave yala. Ave lo moe. No. Tali fi le mu. Eli liu e seina i le ita. Le tali lea. Le tali lea. Amen. Praise God. Ua tali mai ei tāvita ia Saulo. Hallelujah. Le wa ukua ku i malau whangu vai. Le wa ukua ku i malau ofu. Au fea au ka mai ang kou o mai. Au fea au au na. Ia tā ua fu. Lea tāna mole au au na. Tangata au au na. Ia ai oe ngai au au na i tua lo pule a onga. Ia whaifa lei au ngā luenga. Ngā lue. So swani. Ia. Ili ako kuas pule a onga. Ia fukalangu ako ui o pule a onga ila ikiki. Ili se lau pasenga se manatu. Se vai vainga. Mo o mia tau au whai a onga. Mo o mia oe le au au. Ia alakula le au au ngamoe. E o folta ita i o lo falfai ngā luenga. Mo o mia oe le ta ita i o lo falfai ngā luenga. A wake laku e moe. A ua vai vai ka ika i o falfai ngā luenga. A wake vai vai a koe moe. O ngo sai oe na e latu e leo leo ka ika.
Ia wanga luenga le wanga luenga fita. Tau ana matahala, tau ana hala. Amen. Ia ale kau kavik. Oi. Vai aku Saulo ai vai aku aifu. Ia. Asa kawang faising plan fa ngali ia la mo le sko fale. Oi fiala le sko fale va ko inga si mako moi. Ya lingo mo moi umale wali. Amen. Na ia yo tulinga Saulo tabita. Ai tali le tali file mu. Eli liu sina ili. Wah, ke i Saulo le fa longo le leo tabita. Ia man ko la kongoanga. Ole vao enu kate fa mel fa mo ngao. Ole ana ia tulama. Man ko la ka ukala ko ngole anga. Yo ia tu no ue afu ia. Ia na mai tele ia. Ia va nga fa pe. Ia. Leo me leo ka. Ke i lunga Saulo. Wala i lo Saulo po. Wala ngunga ko le leo ka. Fa mai Saulo. Leo lo watali itabita. Ingo fa longo ko nga Saulo. Ole ku mai o tabita mal fangu vai male. Amen. Praise God. Fai mai ele ole leo ia taro fatu. So fine ia potina ia Julieta. Uli ia lo fatu vi ia leli. Ele ole leo ia leo lo watali itabita. Tali o fafita uli ise tali file mu. Tali o fafita uli ise tali file mu. Answer to your problem in a non-violent way. Amen. Don't fai tali o fafita uli ise tali file mu fai mai el fata o te suma lima fai mua. Tali file mu li liu ese inai leita. Pei fo ona tali o tabita ina o feto, ina o feilo ai. Ma feta pa ima Saulo ile vao eno kati. Ma le ana o eno kati na mo ya Saulo. Au tuli loa tabita. Kuli ya kwele fili. Kuli loa kulonga fili. Aya longa fili kuma ilunga malifangu vai male ofu. Lo ofule. Le ale tali ya tabita. Ali Tasha. Ali Sila. Le ale tali ya tabita. Tali ile tali file mu. Yo ina le ngamakuwa mangu ale loko Saulo. Vai ele manga ia. Manu ale ngale loto Saulo. Pesele na ama tel polo kala meltaya one. O ya ile file mu ipua nga. There is peace. There is peace in your problems. And all those problems are solving. Amen. Because of a peace of the Holy Spirit. And the peace through Jesus Christ. Ole file mu etawala maya Yesu. Ole file mu emusuia itatoe nganga paia. Amen. Kule o tabitala wa kangi Saulo malanga. Ele ole leo lo watali itabita. Amen. Wa faya o me asili ma manu malo. Ko fa manguia ifo leo Saulo ya tabita. Ia fa manguia kule atua ya te o itabita. Amen. Amen. Ia bi ia le atua. Esel tawa. Esel matango fi ol fe awale atua. Fata ote suma lima fa upu mua ni taya. Tali file mu li liu ese ina ileita. E fa penal tu linga tabita. Ya. Le kali yela koma ika iyo tashema masila. Ai sa ori me yo kuling. Ya pe ya nga na fa tula utala. Tuli. Ya. Ukaukia. Emanga ya kuling asko inga masilo makua. Nga pe ya kongil pulpopo fo inga le kilo mal ai nga le fa kuling. Le levanga o nga ukal fango il fango ai o fa ko mo me marka nga koko. Ko sa o lo makua kwa ya lipak. Ko wa ko fia elo me bolu oli. Ya vi ya le tu. Matango fia ya le upu atamali tayao. Ya ititi ya le nga me le upu le tu. Ai sel tawa. Fai tulinga tabita ma lita nga to Saulo. Siba ile maka ukiol me wo ia. Ona ole jealousy le loto Saulo. Male bitterness le loto Saulo. Ya ise me manu ai lo loto. Ya ise me o mafati ai lo loto. Tono le ainga ele la kiki. Tono le nu yo maka uki. Fal fainga wenga pa ilo fa fita uli tali se tali file mu. Awet tali atu se tali ma bolunga. Awet tali se tali le file mu. Amen. Ia oi fa kupuinga file mu tono lo fal fainga wenga.
Amu ia e whatupuina le file mu tono lo ainga. Amu ia o e whatupuina le file mu tono lo nu. Amen. O tono le atunu. Ia, po fia la vale mea e, wala awa ile atua ia te oi. Amen. Ia, sa ole, ia le fionga ia sila, ia lupa mat sila. Ia le toi ia sila te tuli. Ia vi, ia le atua, ia vai ai kuri ngal vai ngal. Kuri alu lo, ngang kuri au fiu ia esko ingo fa lava au kuri sila. Ia, ia la walu lo au ki malo lo la moe mai langi. La walu kapua ai mai langi. Ai alu pe au kuri. Amen. Amanuia tamale ni tai au toi tal beselia. Amen. E ta ua mo le atua. Tali au fa fita uri le file mu ole ali. Pe ona tali mai o ta vita ai nguki mo moia ile loto saulo. Fa ia o me asiri ta vita ma e manu maloa. Ia fa manuia le atua ia te. Wa kala fa ya ko ka ko va ya ka vika. Wa kala fa ya fa me longa au usonga la ko. Kai mi ngei mo ko pingi. Mo mo e ole le mangoa. Fa siloa. Amen. Praise God. Ai fa mai ta vita. Fa mai ta la tu spai. Ua tuia le loto ta vita. Ina ua ia se selele le ofo saulo. Amen. Malona besia. E uina le yo oli mo ta vita ya saulo. Awala valonga sele ngole. Awala valonga sele ofo saulo. Amen. Mafuanga. Wa manu ai lona loto mo fapia. Kile me wo fa ye lo taita. Tilele me wo fa ye lo matai. Ai fai mai le fale onga e saulo ana upu. Pai mo tangata wa malia i le tali filemu. Lo uatali. Pai ola alu e kuri ele anga. Ai sauli tali wa malia le loto saulo le me ufa i tabita. Male au wala filemu ntali le fafitau. Lo uatali i e tabita. Ele ole leo e alea. Amen. Lo uatali i tabita. O ya ile filemu. Ipua-puanga Oia ile filemu Ifaingata o Yesu na apamai Ona o alofa Mata itaya Tua uile sao tonga Oia ile filemu Ipua-puanga Oia ile filemu Ifaingata O Yesu na apamai Ona o alofa Mata itaya Tua uile sao lotonga Ona apa Pai ailea Ole atua Ilo uolanga Leanga Maleanga sa Alama uai Toi whaapowina lene o mea Uaia whaola ina po'i Lo nei anganga Uaia whaola ina po'i Lo nei o langa Aftai te tamai la upu nei tai au Ua ululu matafo lau yo mātou loto Walongona ina ma le filemu. Walongona ina ma le whaamawanalo. Ai sea e whai ai pia mātou tūringa, mau mātou usua tangata. Ai sea e ala iona mātou.
maua pe le loto tinga ma le loto matau matou mana tua tala apineru ia yo e sanga ai e le pelu e te le loa e uina ona e matou te sanga tuli pe yo matou uso e matou te sanga tuli loa pe ina yo matou uso ata au ngalo sa vale ni tai a mo i matou fa fonga lo ai tali filem e li liu e se ina i leita awa ole upu e fatinga i le loto le tangata e tupu ati le leita lo matou fafta iau samali fafta iau upu fafta iau afionga pa ia e maua e matou le malolongo le mafaufa le malolongo le tino le malolongo le loto maleanga alofa mai ni yaso le ulfale maleanga yatu maleanga mai male ulfafo fo io utangata sausa watu maleo leo watu pui yatu malave yatu ilato imia umalato uteia alofa ngia mana onga yo lato ai ngata itasi mo lato loto fa feilo a ila ufio fa mole tama mato wala au le ni yaso fa mamalu mayo au ya samoa fa mamalu mayo au iso stafol ke lope malalangi ato o ya yo utangata mato talo ila ufio o faiva matiute ya au litia ono le matango fia na wao nganga pa ia o yol sosoani o le woma mai ale au kerisiano mo le au fatuatua mai mato umo e tali tonu ila ufio ya au litia me umo na le fatasi mai o nganga pa ia o le mato ule amala au mo le mato talo tau sio mato loto ili filemu let us answer to our problem in a non-violent way mato bala ia ilo filemu yo vasano mo yo mato famangalo sa famangalo sa tala upa pe laloa famangalo moya lo fongia foi mato loto mato fana unsa famangalo mato tu maulo file mo manuia ilungo samo ato so staff olala foi vi inga ya te o lo sua fa Yesu mato wole mavala awo ini amen amen ya vi ya tamal ni tayao manatu ya wa la tafol taimo le isia tatou por kalame fa solo ya tatonu ya moli atu le ngang fa taitele ya fa tonu tatou club Kingdom TV moli ala ata ya moli ala le fo moli atu fa au sabali fa awa win pe tatou por kalame ya matatou fa so ilungo ni platform fa ya mavi ingo le atua so fa tastau au ma so se tu ainga fa so mata ngofie le upo le atua ya fa penaona hawa wa fe au le atua iso staff on ni ke lope mali la langi lo fatele atu ya ma ya ta tonu samo nei ya tonu nu le fa ya 12 polo kalame yo le la nga ya tona tai I taulanga I vai mea mo moli atu lo fa anga God bless you all nga